Сайн байна, хүндэтэ нүхэд. Эдэ үдэрнүүдтэ Агын нютагаймнай мэдээжэ уран зохёолшо, Буряадай арадай поэт, Россиин Федерациин соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ Арсалан Жамбалович Жамбалон 100 наһа гүйсэхэ байгаа. 100 наһанайнь ойн баярта зорюулжа, Арсалан Жамбаловичай зохёоһон шүлэгүүдые та олоной анхаралда дурадханабди. «Эхэ нютаг». Түби дэлхэйн уужам ехэшье һаа, түрүүн шүтэхэ нютаг байдаг. Түрэһэн саг, бага наһанһаа түшэглэн абаха онсо найдал. Энэ бэеымни дүмэн тэнжээһэн эхэ нютаг, түрэл тоонтом, эдир багаһаам һурган тэгжээһэн элинсэг эсэгым гарбал юм. Ами наһан хуби заяандаа арад зондо дэмжэгдэн ябааб, алхам хэжэ эхилһэн сагаа аба эжын заабари абааб. Эжэл дүтэ эхэ нютагтаа эгээл ехэ үритэй шэнгиб. Зүргэ харгы зааһан арадтаа зүб ёһоор бусааха ёһотойб. Эрхэ үринь байһан хадаа энхэрһэн түрэл нютагтаа эршэ зориг, эрдэм бэлигээ эльгэлэн үгэхэ уялгатайб. Арюун нангин газар дайдаһаа абахаяал мэдээд ябангүй, аша туһыень харюулхаяа алишье үедэ мартахагүйб. Эхэ нютагаа уруу дарангүй, эрдэни мэтээр гамнан дүмэжэ, алдаршаһан нэрыень буураангүй, ашатай хэрэгээр нэмэжэ, дээшэнь үргэн дэмжээн суурхаха дэлгэр сэдьхэл зүрхэнэй охин, дуран соогоо дурсан магтаха дуунайм гэршэ, шүлэгэйм эхин. Эсэгым угай бууса гэгдэһэн эхэ нютаг эгүүридэ мүнхэл, үеһөө үедэ угыем гэршэлһэн үльгэр түүхэдэ бэшэгдэһэн байхал. Агамни, алтан үлгымни, абанарни, ахай абгайнарни, наранай наартай гэрэлдэл адли наһанайм намтар түүхэ лэ. Хабартаа халуун дурлалаа халяажа хамтын болгоо юм. Зуһалан зунай буусада зугаатай зулзаган хаһандам заяантай замда гаргаа юм. Замнай залгаа ута ла, зүрхэмнай зүлгэ ногоон лэ, зүүдэмнай зүнтэй заяан лэ. Наһанайм наян дабаанда нажартал намтар үршөөгдөө, наашалһан налгай хаһандам нарьяхаар наада зугаатайл. Нютагни, нюурлаха зомни, нюултагүй нюдэнэйм сог лэ. Иигэжэ илалта мэтээр, ирагуу инаг һайханаар эршэтэ эрхим дурлалаа энхэрхэ эхэ Агадаа энэ үдэр эльгэлэн үгөөб, энэмни эгэршэгүй жаргал. Һэшхэл, минии һэшхэл, хэлэжэ үгыш намда, һэнгэргүй гэшхэлхэл амархан ябаха гүб даа. Хүүгэн нарайһаам бөөмэйлжэ, хүлдэ оруулһан түрэлхидтэйб. Хүндэ үедэ дэмжэжэ, зоригыем ургуулһан нүхэдтэйб. Зол жаргалта үглөөгүүр руу замыем зааһан багшанартайб. Зориһон замайм гол руу хүсыень хүбшэлһэн арадтайб. Һэшхэл, минии һэшхэл, һануулжа үгыш намда. Һайе хүсэһэн тэдэнэртэ юугээр харюулхабиб даа? Ойлгоноб, намда һануулнаш. Олоной һайндань этигээд, өөртөө найдалгүй ябанаш, өөрөө шиидхэдэг боло гээд. Зонойнгоо ашаар дэгжэжэ, поэт гэгдэһэн байбашье, зохёолоор бултыень хүхеэжэ шаданагүйдэл зэмэлнэлши. Һэшхэл, минии һэшхэл, намтаяал ябыш хододоо. хүн тухайда бэшэхэм. Ашыень харюулхам зондоо. Талын бэлшээридэ гаража, хонидыень адуулалсан, тракторай рульда һуужа, таряаень ургуулалсан, гүнзэгы шахтада орожо, шулуун нүүрһэ малталсан. Һэшхэл, минии һэшхэл, замдаа зорихым үреэгыш.